Ond fi yn wrth fy modd i cael agor y gair, a fi yn just mega passionate bwyty gair Duw. Mae yn fyw, mae yn newid bywydau, mae wastod wedi, bydd e wastod yn, a fi'n credu heno mae Duw mynd i fod ar waith. Felly, gadewch i ni dychmygu gyda'n gilydd. Y stori yma, ni jyst wedi clywed i darllen sy'n gyfarwydd iawn i ni, ond dychmygwch gyda fi. Beth oedd e fel fod mas ar y llyn? Mas ar llyn Galilea yn gweithio. It's your average day. I Pedr ac Andreas, mae'n gwaith galed, gwaith corfforol. Mae wedi bod yn dwy, maen nhw bod ati yn pysgota, a dyma'i fywyd nhw. This has always been the expectation, right? Pysgotwr yw nhw. Na beth oedd i dad nhw, na beth oedd tad nhw. It's the family business. A beth cwestiwn yn tyfu lan o beth byddwn ni'n hoffi fod pan fi'n tyfu lan? Pa sgiliau sy gen i fi? Pa doniau? Beth i fi'n really passionate yn bwyty? Dim na'r gwlad maen nhw'n byw tyfu lan mewn. Maen nhw just yn neud y family trade. A so dyma'r boes mas yn neud y job maen nhw wastod wedi neud, a mae'n job o reit. Mae'r arian yn tidi, mae digon o pysgod yn llyn Galilea, mae good supply a mae good demand. Mae bobl wastod moyn bita. A so maen nhw'n gwybod, mae'r gwaith yn talu, mae wraigau gytre'n digon hapus, mae dillad dyddi, mae cartref dyddi, a mae Pedr yn gallu gweld ei fywydau o'i flanau. Like a script already written. Mae e'n neis. Mae e'n dda. Mae e'n predictable. Mae e'n saff. Neis. Predictable. A dyma Pedr yn byw ei bywydau, yn pysgota, just yn gweithio. Maen nhw'n byw o dan Roman occupation. So beth maen nhw'n neud? Just pen lawr, gweithio'n galed, talu trethu, paid upseto Rufeiniaid, just mynd mlaen ar job, just byw ei bywyd. Wedys i oedd e bach yn predictable, ond oedd e'n saff, oedd e'n neis, oedd e'n alright. Ac o Pedr yn pysgota, mas yn neud ei waithau. Pan mae'r crowd yn dechrau mynd ty bach yn anesmwydd. Mae pobl yn dechrau sibrwd, mae bobl yn dechrau nydjo, siarad, mae tym bach o cyffroes, bobl yn cyffroes, beth sy'n mynd mlaen, ac o Pedr yn edrych ar draws, ar y siolau yn draw fyna. Andreas. Brawd ifancach fi, actually in a way, yw Andreas, so this is kind of rwydd, Andreas. Cool. Efe Iesu hwnna. Efe rabai yna, mae pawb di bod yn sôn am. Efe Iesu. Ac o'n nhw'n edrych, a mae rabai yn cerdded, ond dyw e ddim jyst yn cerdded ar draws y traeth, dyw e ddim jyst yn mynd rhywle arall, mae fe'n cerdded yn syth amdano chi. Llyged yn cloi. Rwy'n arall? Pwy? Fi? Dyma Iesu yn dod tuag ato fe. A mae'n rabai, mae'n athro. Ond dyw e ddim fel y rabais arall. Dyw e ddim yn dysgu fel y rabais arall. Dyw e ddim yn neud fel y rabais arall. Na, mae'r Iesu hyn yn wahanol. Dyma gŵr y gwirthiau. Dyn y doniau. Rabai y rhyfeddodau. A mae'n dod yn syth ato ni. A dyma Iesu yn sefyll o flaen y cwch. Neu'r bad, fel ni'n gweud yn Llanelli. Mae'n sefyll o'ch blaenau chi, yn edrych yn syth atoch chi. A sdim small talk, sdim siglo llaw, sdim gofyn am y tywydd, sdim gofyn siwt mae'r teulu. Mae Iesu just yn gweithio'r boes, yn neud ei job fel pysgotwyr. Dilynwch fi. A mae Pedr ac Andreas, maen nhw'n gadael i rwydi nhw i fynd. A maen nhw'n mynd. Nawr, fi'n darllen o'n Pedr. Misio ti mynd gytre a siarad â dy wraig di gynta. Misio ti mynd gytre a cael sgwrs. Neu ti mynd i siarad â dad di. This is his business. Mae beth mae wedi adeiladu dros blynydde. Neu ti mynd i wneud tym bach o plan. Neu ti mynd i wneud pros and cons list fan hyn. Budget plan.
Excel spreadsheet. Nag ti'n mynd i weddio, ympredio, siarad â rhywun, cael cyngor o rhywun. Nag ti'n mynd i meddwl o gwbl. A ni'n gallu gweud, wel, mae Pedr, it's kind of his personality, he's kind of a rash guy. Mae fel mae e. Gallen ni gweud, well, obviously, mae just charisma Iesu yn rhywbeth phenomenal. Really good vibes. Ond fi'n darllen hwn a mae'r atebion na ddim really yn satisfio fi. Pam ar y ddeiar bydde ti'n gwrando i un brawddeg o rywun ti just wedi cwrdda a gadael popeth i fynd? Pam bydde ti'n neud y life choice yn rhaid, sy'n mynd i newid dy fywyd am byth? Pam bydde ti'n risgo your livelihood? Pam bydde ti'n neud e? Ond dilynodd y disgyblion. A dim just Pedr ac Andreas. Mae Iesu ar fi'n mynd draw i Ioan a Iago. Maen nhw'n mynd i wneud yr un peth. Dilynodd y disgyblion. A wedyn dilynodd y dyrfa. A nawr dyma ni yn Llanw yn 2024 yn dilyn yr un Iesu, yr un athro. Ond i deall pam mae Pedr yn neud hyn, mae rhaid i ni fod tyn bach yn nerdy am funed. I chi gyda fi, are you up for being nerds dy fi am funed? Mae rhaid i ni deall rhywbeth amdano'r system addysg Iddewig. Exciting. Pwy sy'n mewn addysg yma? Athrawon, awesome, legends. Wel, chi'n mynd i really joio bit in. Ond beth o'n nhw'n neud pan o'ch chi'n dysgu, os o'ch chi'n plant Iddewig, pan o'ch chi'n 5 mlwydd oed, o'ch chi'n mynd i'r ysgol, beth o'n nhw'n galw Bet Zephyr, House of the Book. A dde wedi cael ei adeiladu nesau y synagog, a dde'n cael ei redeg gan scribe. So bydde scribe yn redeg y curriculum, a'r curriculum oedd y Torah. A oedd y plant yma yn dysgu tan nhw bwyty 12-13, le bydden nhw'n graddio o Bet Zephyr, a bydde'r plantyn, 12-13, yn gwybod llyfrau Moses i gyd wrth galon. I gyd. A fi'n impressed os mae'r plant yn dod i Sul, maen nhw'n gwybod their memory verse. Let alone yn gallu dod lan a gweud Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, i gyd wrth cof. Bonkers. Ond maen nhw'n byw mewn cymdeithas le maen nhw'n dysgu, it's an oral tradition, na fel maen nhw'n dysgu. A so mae'r plantyn yn dysgu llyfrau yma wrth cof, llyfrau Moses. A mae'r rhan fwyaf erbyn roed yna yn gadael ysgol. Maen nhw'n mynd gytre for the family trade. Mae'r disgyblion, this is their lot. Maen nhw wedi wneud y flynydde yma, nawr maen nhw'n mynd gytre i fod yn pysgotwyr. Ond bydde'r gorau i'r A-star students, na i ddim gofyn am llawlan pwy i chi yn y rŵm, ond felly mae peth yma, rai sy'n cael A-stars yn popeth, dim gorfod gweithio'n galed iawn, jyst yn gwneud yn dda yn ysgol. Mae'r bobl yna, mae rai yn nhw yn gallu aros mlaen i mynd i'r lefel nesaf i fod yn y Bet Midrash, the House of Learning. A erbyn nhw graddio'r Bet Midrash yn 17, maen nhw'n gwybod y Hen Testament i gyd wrth cof. Chi'n gallu dychmygu? Pan nes i rannu hwn gytre dyn ni yn capel, nes i gofyn os oedd rhywun yn gwybod y llyfrau'r Beibl i gyd. Os rhywun fan hyn yn gwybod y llyfrau'r Beibl, gallu gweud nhw o Genesis i Malachi. Na, mae neb yn ei gweud, hyd yn oed os chi'n gallu, os chi'n mae'n risgo fe. Ond nath dyn dod lan dyn ni, a wrth I can do it, but only if you let me sing the song from Sunday school. A dath e lan, sa'n gwybod beth oedd y can, nath e sefyll na, 40 fe, Genesis, Exodus, beth bynnag oedd e. A nath e neud e. A ni'n like, oh my gosh, mae hwnna'n amazing. Nethon ni roi prizes. O'n i'n like mega chuffed. This is an amazing accomplishment. Dychmygwch fod yn 17 a chi'n gwybod y Beibl i gyd wrth cof. Mae'n bonkers. A nawr, yn 17, bydde nawr rhan fwyaf o chi yn mynd gytre. Mynd gytre, gwrandewch i Genesis, go forth and multiply. Ewch a cael teulu. Ewch i fod yn rhan, oedd y joc na tybach yn risgu am Llanw, sori, ond no. A maen nhw'n mynd gytre, right? I cael teulu, i fod yn rhan o'r family trade, i fod yn apprentice dan o'i dad nhw o whatever. Maen nhw'n mynd gytre. Ond bydde'r gore o'r gore o'r gore. This is
Oxford level, PhD level, Ivy League, absolute creme de la creme. Bydden nhw'n cael aros mlaen a ffindo rabai a pledo gyda nhw. A wneud I gadael I fi fod yn ddisgybl I ti. A bydde rabai yn rhoi tam bach o quiz. Wel, gari fi wel, if you're really up for it. Now, preacher confession, fi'n casau Bible quizzes. Os I ni'n cael, ti'n ma weithiau yn cwrdd, felly chi'n neud yr un peth amser Nadolig, chi'n cael Christmas quiz, a mae Bible section, o fi'n timlo'r pressure. Achos ti'n timlo, os I fi'n cael hwn yn wrong, chi byth mynd I gwrando I unrhyw beth fi'n gweud to'r pulpit. Mae'r pression real, ti'n ma. So mae well da fi osgoi y Bible quizzes, ond dychmygwch y sefyllfa yma, le chi moyn fod yn rabai, chi moyn fod yn ddisgybl I rabai, so mae rabai yn gweud, all right, dewch gweld ffaint mor dda chi'n nabod y Torah te, ac yn dechrau rhoi quiz. Beth ych chi'n neud o'r Nephilim yn Genesis 6? I ti'n ochri gyda rabai Helel neu rabai Shammai ar Deuteronomy 24? Ffaint I ti'n weddio? Dychmygwch y pressure. Ond os oedd y rabai yn convinced, oedd dych chi'r gallu, y chytba, y grit, bydde fe'n gweud rhywbeth fel, dilynwch fi. All of a sudden, mae geiriau Iesu yn swno tam bach yn wahanol. Yn pwynt cyntau, sy'n anghofio gweud, yn teitl I yw, dilynwch fi. Beth mae'n meddwl I Dilyn Iesu, ond yn y pwynt cyntaf mae galwad I ddod. Mae galwad I bawb I ddod a dilyn Iesu. A dewch yn ôl at y boes yma yn y cwch, pysgotwyr, dynon cyffredin, uneducated. Nath nhw'n neud all right yn Bet Zephyr, ond that was it. Nath nhw gadael ysgol a mynd I fod yn pysgotwyr. Ond mae'r boesyn, mae'r adnod bach yn Actiau 4, os ni'n lli cael yr una. So mae hwnna ar ôl I Iesu marw at gyfodi, mae Pentecost wedi dod a mae Pedr na'r yn pregethu. A ni'n gweud roedd aelodau'r cyngor yn ryfeddu fod Pedr ac Ioan mor hyderus. Roedden nhw'n gweld mae dynion cyffredin di-addysg oedden nhw. Ond yn ymwybodol, hefyd fod y dynion yma wedi bod gyda Iesu. Na'r arfon fi'n mynd I wneud groegedd fan hynny, so ti'n lli correcto yr acen o whatever. Ond y gair sy'n actually dod lan, y cyffredin di-addysg, y gair yn y groegedd yw idiotes. So fe'n cymryd genius I gweithio mas beth mae idiotes yn swno fel heddi y fe. Beth mae'r bobl, yr aelodau'r cyngor, the educated elite, y Sanhedrin, y Pharisees, y rabbis, y bobl nath mynd trwy Bet Zephyr, Bet Midrash a mynd mlaen I fod yn ddisgyblion dan rabai. Beth maen nhw yn gweud pan maen nhw'n gweld y disgyblion? Mae'r boys yn idiots. Beth yn y byd maen nhw'n neud yn agor y gair? Maen nhw'n idiots. Ond, maen nhw wedi bod gyda Iesu. Maen nhw wedi bod yn disgyblion Iesu. Mae'r boes hyn, nath nhw ddim mynd I Oxford. Nath nhw ddim hyd yn oed neud ei chweched. Ond eto gyd, nath Iesu wneud bilain am y boes cyffredin, am yr idiots yma, a gweud, dilynwch fi. Sa'n gwybod am chi Llanw, ond fi'n cymryd a lot o encouragement o hwnna. Bod Iesu ddim yn gweud, dim ond y gorau o'r gorau sy'n gallu dilyn fi. Dim ond y rai sy'n really top-notch sy'n gallu cael galwad o fi. Na, mae Duw ni yn gweud, I've come for the foolish things of the world. Mae Duw ni yn gweud, sdim ots dy fi, dim ond bod chi'n bylon dilyn fi. Mae'n Duw ni yn gweud, man looks at the outward appearance, but God looks at the heart. Mae'n Duw ni yn gweud, soi ar ôl y PhD levels, although os mae dych chi hwnna, os yn bych chi'n bendith. Ond mae Duw yn gweud, sim rhaid I chi tick box o'r quota yma o popeth mysio chi wneud, y safon yma, y type o Mae Duw jyst yn gweud, dilynwch fi.
Newn ni gweithio mas y rest, just dilynwch fi. Gadael fynd o rwydi, just dilynwch fi. Mae galwad i ni gyd i ddod. Ges i codi lan yn y capel. Fi'n pastor's kid. Unrhyw pastor's kids ma? Gewn ni extra prayer session ar ôl am ni lot. Misio fe. Fi'n middle child fyd. Unrhyw un arall yn middle child? Misio ni ragor o weddi fyna. Mae Lucas, un canol fi, soon to be, he's a bit of a wild child anyway. Fi misio a lot o gweddion o fe podab. Ond nes i cael ei codi lan yn cwrdd, right? A oedd wastod da fi dealltwriaeth o Duw. Byddwn ni'n gweud, des i'n Gristion yn eitha ifanc. A nes i profi Duw. Ond wedyn, o'n i moyn profi'r byd. A fi'n cofio mynd i prifysgol, es i Caerdydd, dim achos o'n i really moyn cael gradd. O'n i jyst yn meddwl, wel, mae'r Llywodraeth yn talu fi sy'n mynd mas o gytre, what's not to like? A so es i Caerdydd, a o'n i byth yn mynd i darlithio fi. O'n i byth yn troi lan i unrhyw beth, o'n i just scraping by. Ond o'n i yn eso the nightclubs. O'n i'n ennill fyna. O'n i'n dod i ymdrech fi gyd mewn i yna. A fi'n cofio mynd i cysgu. O'n i mewn Talabont North, House A, and the Bronx of Cardiff Housing. A fi'n cofio mynd i gwely. A wedi bod yn arfer, y holl fywyd i, gweddio cyn gwely. A fi'n cofio mynd i gwely a gweud, Duw, fi sy'n yn credu yn ti, ond sa'n siarad â ti ragor. A nes i mynd i profi'r byd. Beth oedd Arfon yn gweud bod yn beth wedys i, dim regi, dim ryw, dim meddwi, nes i'r opposite. Fi moyn neud beth mae'r byd yn neud. A nes i just byw bywyd gwyllt. A fi'n gweud weithio pethau fel es i off the rails, ond i fod yn onest, o'n i just yn neud beth mae pawb yn neud yn prifysgol. Nes i llyncu'r celwydd bod y byd gyda rhywbeth gwell i roi i ni. Nes i llyncu'r celwydd bod ryddid yn cael ei darganfod yn y nightclubs, yn hedonism, yn pleser. A nes i mynd mewn i spiral. A ni'n mynd i teimlo mwy a mwy isel, bydden ni life and soul of the party yn y clubs, ond yn y dydd bydden ni'n cloi o drws, bydden ni'n isel. Ddim moyn siarad â neb. O'n i ar goll. Ond yn y lle yna, pan o'n i'n teimlo beth yn y byd yw, pwrpas bywyd, beth i fi wneud, beth yw'r pwynt. Dyma emyn yn mynd yn stuck yn y feddwl i. A ni mor annoyed, achos o'n i'n cysau emynau. Yn dadi sy'n licio emynau, fe oedd yn wastad canu nhw. Ond oedd yr emyn yn stuck yn fy meddwl i. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi. A bydden ni'n mynd ar y laptop i edrych lan rubbish versions. Male voice choirs yn echoey trwy recordings, o ti braidd yn lli wneud e mas yn iawn, a bydden ni'n llefen. Oedd fersiwn o Cerys Matthews ar Spotify, bydden ni'n llefen. A ni'n gwybod, oedd Duw yn gwahodd fi. A ni'n gwybod, Duw, ond fi'n idiot. Duw, fi di meso fel lan. Duw, faint o pethau fi di wneud yn wrong. Duw, fi di fod yn wirfoddol mynd yn erbyn ti. Ond ti'n galw fi anyway. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi beth i ddod a golchi meau gyd yn afon Calvary. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di. So ffones i gytre, a wedes i beth nhw ddim really yn surprised a bod ni'n dropo mas o uni. Ond fi'n credu siŵr o fod gen nhw di taro llawr pan wedes i a fi'n mynd i coleg Beiblaidd yn lle. A es i coleg Beiblaidd a nes i syrthio mewn cariad gyda'r gair. Syrthiais i mewn cariad gyda'r Duw byw mwy na o'n i byth wedi o'r blaen. Nath e dod i fi nôl dyn gilydd. Nath e maddau, nath e gwella. Nath e dod i'r tân yn yno fi byth di colli ddarni. Mae'r galwad i ni gyd i ddod. Chi'n idiot? Join the gang. Chi di meso lan. Dyna pam mae angen gras. Mae'r anrydedd o'r galwad yn mind-blowing. A i'r boes yma ar y cwch y diwrnod yna, pwy i ni? Ni ddim yn qualified, ni ddim di wneud popeth ni fod, so ni'n gwybod popeth ni fod gwybod, ond mae Duw yn gweud, mae Iesu yn gweud, dilynwch fi anyway.
A fi moyn annog chi heddi bod Iesu yn cerdded ar y metaphoric shoreline o'ch bywydau chi. Dilynwch fi. Gad fynd o'r rwydi. Pam oedi? Dilynwch fi. Mae dy fi bywyd lot yn well na byddech chi byth yn gallu dychmygu. Lot yn well na beth mae'r byd yn gallu rhoi. A so mae'r boes, maen nhw'n gadael y cwch, maen nhw'n dilyn Iesu. Ond mae fod yn ddisgybl o rabai ddim yr un peth a fel i ni falle'n meddwl am addysg. Fi'n neud masters fi nawr, gras Duw, byddai yn graddio o Caerdydd. Over 10 years later than planned gyda masters in theology. Mae Duw yn rhyfeddol. O'n i'n astudio fyna, ond fi'n mynd lan a fi'n neud yn sesiwn ni, right? So fi'n mynd a fi'n neud cwpl oriel a ni'n gallu fod yn real nerds, bwyty some Hebrew word and mae'n awesome. A wedyn fi'n mynd gytre. Ond mae lot o ni'n gallu approachio Duw yr un ffordd. Le ni'n dysgu bod gyda Iesu ar bore dydd Sul, neu yn y cwrdd gweddi. Ond i'r disgyblion, pan maen nhw'n dewis dilyn Iesu, mae'r bywyd nhw yn newid yn gyfan gwbl. It's a 24/7 gig. Maen nhw'n gorfod gadael getre, gadael y teulu, a maen nhw'n mynd i byw gyda rabai, yn teithio gyda rabai. A'r holl pwrpas yw, byddwch gyda eich rabai, mwyn dod i fod fel eich rabai, mwyn neud fel mae'ch rabai yn neud. A dyma'r un peth sy'n cael ei gofyn o ni. A byddwn ni'n fod yn bobl sy'n bylon fod gyda Iesu. Mwyn dod i nabod Iesu, mwyn neud fel mae Iesu yn neud. Yn Ioan 15, gaethon ni'r adnod ddo yn barod. Fi ydy'r winwydden go iawn. Le ni, aroswch yno fi, ac arosa I yno chi. Fydd ffrwyth ddim yn tyfu ar gangen, ond I bai ei bod hi dal ar y winwydden. All eich bywydau chi ddim fod yn ffrwythlon, ond I bai eich bod chi wedi'ch cysylltu â mi. Yn y Saesneg mae'n gweud, abide in me, and I will abide in you. Live in me, and I will live in you. Dewch ddim fod Cristnogion sy'n ymweld â Iesu. Dewch fod Cristnogion sy'n byw gyda Iesu. Dewch fod Cristnogion sydd ddim yn gweud, mae dych chi'r slot mae Iesu ar dydd Sul. Neu am y diwrnodau yma ym Llanw ar ôl Pasg. Neu yn y cwrdd gweddi nos Iau. Ond yn lle fod ni'n fod yn Cristnogion sy'n gweud, na, fi di seinol on I fod yn ddisgybl o rabai o ryfeddodau. Fi di seinol on I fod yn ddisgybl o Iesu o'r Duw byw. Fi'n gollwng yn rwydi. Fi'n mynd I bod gyda chi. Mwyn dod I nabod chi. Mwyn bod fel chi. Yn y byd ni'n byw mewn sy'n desperate am gobaith yr efengyl. Mae gwahoddiad I ddod, a mae gwahoddiad I aros. Aroswch. Dewch i'w nabod Dewch I fod fel a mae'r ail bwynt. A gall y tîm dod lan I neu fi swnio'n extra ysbrydol, diolch Rhys. Mae galwad I ddod, a mae galwad I fynd. Chi'n gweld pan oedd y rabai yn convinced, o'ch chi wedi bod gyda fe digon hir, o'ch chi'n nabod o'ch chi'n gallu neud fel oedd e'n neud. Bydde fe'n gweud rhywbeth fel, ewch a gwnewch disgyblion. Eto mae geiriau Iesu yn cario'r pwysau gwahanol yma. The Great Commission, now go and make disciples. Dyna beth bydde rabai wedi gweud wrth ei ddisgyblion Dilynwch fi, aroswch gyda fi, nawr arweiniwch eraill I fi. Dewch, ewch. Dyma'r rhythm siwrne Cristnogol. Ta y thema am y diwrnodau yma yw cwrdd â'r Duw byw, Iesu byw. A ni moyn dechrau mewn Matthew I rili cael deall beth sy'n mynd mlaen gyda Pedr, Andreas a'r boes. Ond fi moyn glanio mewn Ioan 21. Le mae Pedr sydd wedi gadael popeth I dilyn Iesu. Pan nath mynd yn rili anodd, when the rubber hit the road, nath gwadu Iesu. Oedd ddim na pan gath croesolio. Oedd ddim na pan oedd e'n cael ei dodi yn y bedd. Oedd Pedr wedi redeg, oedd wedi gwadu. A mae siŵr o fod yn meddwl, pam nath Iesu galw fi yn y lle cynta? Pam bydde fe'n dewis rhywun fel fi? Nes I gadael lawr?
o'n i rili yn idiot. Ar ôl y croesoliad, mae Iesu wedi atgyfodi, mae Pedr wedi clywed, ond beth mae Pedr yn gweithio'r boys yn Ioan 21, dwi'n mynd i bysgota. Nawr sa'n gwybod, felly mae rai o'ch chi'n dwlu pysgota. A na beth chi'n neud i relaxo. Dim na beth mae Pedr yn gweud. Mae Pedr yn y foment hon yn gweud, boys, fi'n mynd nôl. Fi'n mynd nôl i beth oedd. Fi'n mynd nôl i pwy o'n i. Fi'n mynd nôl i'r plan E, cyn i Iesu mynd yn involved. Fi'n mynd nôl i beth o'n i'n trained i wneud. Beth nath yn dad. Fi'n mynd nôl i pysgota. I'm not cut out for this discipleship thing. Oedd e'n cam syniad. Fi'n idiot. Fi'n mynd nôl i pysgota. A dyma'r boes mas. Trwy'r nos, a maen nhw ddim yn dala dim. Dim pysgodyn. A mae'n siŵr o fod yn meddwl, boes bach, fi ffili nhw'n neud hwn ragor. Fi wedi colli'r nac. Efe judgment Duw yw e. Fi ffili nhw dala pysgod ragor. A mae disgyblion eraill wedi dod dyfe. Mae wedi dod â nhw, maen nhw gyd ar y cwch nôl am pysgota. Maen nhw bod nhw fod yn meddwl, wedodd Iesu byddwn ni'n pysgota am ddynion. Wedodd Iesu o'n i'n mynd i cael bywyd yn fwy. Ond ni di methu. Newn ni jyst pysgota am bysgod. Ond dyma dyn, unwaith eto, ar y trath. Hei boys, chi da pysgod? Iesu gyda sense of humour. Chi gyda pysgod? Taflwch yr oedi ar ochr arall. A mae'r boes yn gwybod. Dim unrhyw dyn yw hwn. Dyma gŵr y gwirthiau. Dyn y doniau, rabai y ryfeddodau, dyma Iesu Crist yn galw ni eto. A tra bod y boes yn taflu rwyd yr ochr arall, a mae'r gwirthyn, a mae gymaint o pysgod, maen nhw ffilid nhw'n swmpo fe nôl mewn. Classic Pedr, so fe'n aros i helpu. Mae fe straight yn y dŵr, nofio, daifo ato Iesu. A mae details mae Iesu na yn coginio brecwast. Achos weithiau mae'n gwybod, mae jyst eisiau good meal yn o ti. Be di timlo well ar o bach o brecwast? Mae Iesu na, a beth mae'n coginio? Pysgod. Ond dim un o'r eisiau nhw cael y catch, oedd Iesu gyda pysgodyn yn barod. A mae'n coginio gyda'r boes. A mae'n torri'r bara. A maen nhw'n gwybod, mae fe yw e. Ei ffrind, ei gwaredwr, ei brenin. Yr un nath Pedr gwadu, tair gwaith. A dyma Iesu yn mynd â Pedr un ochr. A gofyn i fe, Simon fab Ioan, wyt ti wir yn fy ngaru i'n fwy na'r rhain? Ydw, arglwydd y tebodd. Rwyt ti'n gwybod mod i'n dy garu di. A dwedodd Iesu, gofala am fy ŵyn. Yna gofynodd Iesu eto, Simon fab Ioan, wyt ti wir yn fy ngaru? A dwedodd eto, ydw, arglwydd. Rwyt ti'n gwybod fy mod i'n dy garu di. Medda Iesu arwain fy nefaid. Yna gofynodd Iesu y trydydd waith, Simon, fab Ioan, wyt ti'n fy ngaru? A roedd Pedr yn ddigalon, fod Iesu wedi gofyn eto y trydydd waith, wyt ti'n fy ngaru? Arglwydd meddai. Rwyt ti'n gwybod bob peth. Rwyt ti'n gwybod mod i yn dy garu di. Yna dywedodd Iesu gofala am fy nefaid. Chi'n gweld am y tair gwaith nath Pedr gwadu Iesu. Mae Iesu'n cael ei fe cyfaddau tair gwaith eto i fod yn ei garu e. A tra bod e'n gofyn unwaith, doi waith, tri gwaith, mae Pedr bo'n o fod yn teimlo'n euog. Fi'n gwybod tair gwaith, fi'n gwybod nes i gwadu, fi'n gwybod tair gwaith. Ond beth mae Iesu'n gorffen y sgwrs yna gyda adnod 19. Dyma Iesu'n dweud wrtho, dilyn fi. Dilyn fi. Chi'n gweld mae'r galwad ddim wedi newid.
Ie, mae Pedr wedi gwneud cymsyniad. Ie, mae Pedr wedi cwmpo. Ie, mae Pedr wedi pechu. Ond beth mae Iesu'n parhau i gweud? Dilyn fi. Dilyn fi. Get up, dust off, dilyn fi. Ni'n mynd amdani, ni'n mynd eto. Fi ddim yn rhoi lan yn o ti. Cristion yn yr ystafell, I chi wedi pechu, I chi wedi cwmpo, I chi wedi rhoi lan. Mae Iesu yn dod ato chi a gweud, come on, saflan, dust off, dilyn fi. Ni'n mynd eto, ni'n mynd ymlaen. Fi ddim yn rhoi lan yn o ti. Fi byth wedi a fi byth mynd i dilyn fi. A mae'n gweithio Pedr. Mae galwad I ddod, mae'r gwahoddiad yn parhau, ond beth mae'n gweud? Gofala am fy oen, arwain fy nefaid. Gofala am fy nefaid. Cristion, mae'r galwad I ddod I ni gyd, for whosoever may come. Ond mae galwad I ni gyd I fynd, I byw on mission. A felly I rai o chi, mae angen y reminder yna heddi. Dewch. Just dewch. Dewch eto, dewch fel I chi. His grace is sufficient. Mae gariad yn digon, just dewch. Ond felly I rai o chi, mi eisiau cael ei atgoffa heddi yn Llanw. Chi wedi dod, mi eisiau chi mynd. Dewch, ewch. Mae angen I ni byw bywyd ar pwrpas. Ddim jyst yn mynd gyda'r flow. Mae gormod o bobl ar goll. Beth am y colledig? Beth am y bobl yn Talabont North nawr sy'n torri galonau nhw ar goll yn prifysgol? Beth am y plant yma sydd wedi dioddau pethau erchill? Beth am y bobl yma sydd just yn mynd gyda'r flow am y Duw gyda gymaint mwy amdano nhw? Mae angen I ni fod yn bobl sy'n gweud Duw, for the least, the last and the lost, fe a fi. Fe a fi. Chi'n gwybod pan oedd Rabbi yn gweud, ewch a gwnewch disgyblion. Byddai'r ddisgybl yn ddisgybl no more. Byddai fe'n Rabbi. A byddai fe'n fynd a galw disgyblion ei hun. Ond dyw e ddim cweit yr un peth gyda ni fel Cristnogion. Achos mae'n Rabbi ni dal yn fyw. Mae e dal yn aros. Mae e'n gweud aroswch yno fi. Aroswch yno fi. I ni'n wahanol i'r disgyblion yn y system rabbinic o'r dydd. Ni fel y disgyblion yma yn y Testament Newydd, le mae Duw wedi gweud dewch I fi, eisteddwch gyda fi, dysgwch gyda fi. But I will not leave you as orphans. I will be with you to the very end of the age. Mae'n Rabbi ni yn aros. Mae'r ysbryd glân wedi dod, a mae Iesu yn fyw yn ni gyd. A felly dyma rhythm pob Cristion. Dewch. Aroswch gyda Iesu. Aroswch yn ei air. Aroswch yn ei presenoldeb. Dewch i'w nabod e. Dewch I bod fel e. Pam mwyn I ni gweud, fi di dod, a nawr fi'n mynd I mynd. I will be your hands and feet. Mae Duw wedi galw ni I fod yn halen a goleuni yn y byd yma sy'n desperate amdano fe. Mae angen I ni mynd. Felly, Cristion, I chi'n cysgu ar y job. Ni gyd I gwasgu snooze one too many times. Ond felly nawr yw'r amser bod Iesu yn gweud, dim ragor o'r snooze. Dinwch lan. Mae'n amser I fynd. A sa'n gadael chi, byddai gyda chi. Dewch. Ewch. A os ych chi'n meddwl, wel fel gallai wneud hwn? Mwyn yn swnio'n anodd. Mae Hebrews yn gweithio ni, fix your eyes on Jesus, the author, pioneer and perfecter of our faith. Os mae ras yn timlo'n hir, os mae'r brwydr yn timlo'n galed, edrychwch yno fe. Gwelwch yr un a nath gollwng ei rwydi. Gwelwch yr un a nath gadael popeth, cyfoeth, cartref, gogoniant y nef, mwyn dod i'r ddeiar. Lle nath e farw
yn y tywyllwch, tu allan i'r ddinas. Lle nath e galw mas ar y groes, my God, why have you forsaken me? Gath e torri bant o'i dad. Mwyn bod ni, bunch o idiots a ni, yn gallu dod. Ni oedd yn heiddi'r groes, yn gallu camu mewn i goleuni, yn gallu fod yn rhan o gymuned, ac yn gallu aros mewn perthynas gyda'r Duw byw. Sdim un o'n i'n heiddi fe. Dyna pam ni'n galw fe gras.